Aye bwana OCS, tiga ebe iga. Aye nomonto omosani one twabeire naye korwa kare. Abamura abwo tiga barare ime. Eh bagochia kokumerwa naende ome sure bakumeirwe maisha. Bono iga cheche nyinge ntotageti. Eh sawa sawa ngogoakera ande. Okay. Togondisturb ekero ngokwana na omonene Bono okwane na OCS, Ebio nabio kwandangereria, gwatiga narakore gokwana nere OCS abamura mbare Abasigari nabaki okobera ogokwana na abasigari tari bagasi bao. igo otomire Abamu abamura baria nagotebia ekemambia bairwa. igo otomire iga. Nagoteba abande bakare gosaria abana ba esukuru, abande bak bakonywa chinyasore, abande tiga barabere ime ekenyoro gose nkerabe. Igo otete abamura babere nomanyete buna nchandegete igo ke Nki ogochandekera, nki ekebe, nki ekebe Bono aye nki ninkwegene ekero ogotara na OCS. Tiga ndakoborie oche, chidirire enga twakorire naye Igo oroche inche inde omuya mono ekero Koratiga, ogotara na chidirire enga twakorire naye. Inche mang'ana abasigari ntaeti my friend. Ekio ogontebia obere na OCS ki mbwate emechando nchandegete OCS enchera is ng'a my buna friend, oyo na omosani tokoragera nere, bono ekero amang'ana abo nabo akoranconsult, nki ekebe, ntai nkoye deal nere riria bono obegete riko tomanye naki tokoragera. Aye mage, yaani Ntebi ntebi omanyete siku hizi tokona ne chinsa, bono iga nimbwenerete koira amakara Kilgoris, abanto mbare bayaganetio, ng'aki togokora? Gose nomanyete omwana oria one okorokwa Chantel. Chantel? Eh omwana oyo Cha- Chantel omwabo bosibore? Oria omwabo bosibore. Omenyete rende sobo aria? Eh, Akamwana agasinini aka. Mwabo papa. Inki Tiga aka? gokaroka asasinini omwana oria obe konya obeire. Actually omwana oyio konya na naplanire twende aria ekerisia. Monyuome lakini bono mpaka nabeire bobe. Lakini ebinto ogochia gwakwana ochi ngochia ore koba serious na obogima boria. Omwana oria omoke obeire. Tiga komoroka omwana omosinini, oyo na omwana omonene bwana. Sawa, omokungu oria omong'ina oria nki ekebe? Ntegerere, ntegerere, ntegerere my friend, nare tension bobe yaani. Nki? Kwani nki tata kera? Omwana oria agacha aa, agacha iga orachete aa. Omwana oria bono timanyeti gose araire, gose akwete, gose aire egete timanyeti. Kwabeire ebarimo bono? Eh, kare naye Nki? Nki okariete rero? Irana buya tomanye gokwana omanyete ogonkwanera gokonya ko konyegerigwa. Nyeresa naki, nki kero? Omwana oria Chantel nimoroche, noo timorabeti lakini omwana omoke noo gwateba tomoroke omong'ina sawa omong'ina oywo, ng'a agachicha agakora ki? Agacha Akoiberete? agacha nchara arenge by the way egento kiamorete tagioka na enchara. Ya abana be baria Inche by the way be town. tibwati ting'ancheti mang'ana abaiseke pi yaani omwana oyio, ting'ancheti mang'ana abaiseke inche nonya yaani nonya komokuna timokuneti. Omwana oyio agacha igaa endagera yamoretete actually nomanyete buna agocha oragera. Akamoreta aria nigo gaki tiga nkonye let me save her soul rende buna togocha twafundiswa aria ekanisa, kwarorire? Bono omwana oria. Ng'erese buya, ira ng'ora, omanyete amang'ana ande oche ng'a nkoongosa ore inche Yaani gete. nistugete, yaani nistugete my friend, omwana oria nkamobwata, nkamoa endagera akaria esoda, akaria akaigota. Omogati oyo nanyorete aya? Eeh omwana omwana oria, omogati oria noyo oyo orenge bwensi. Ehe, eh, inde- Omwana oria nkamotigera iga, nkamotebi gaki ragera ng'ora. Bono- Omwana oria akabumba bumbatera okorekana bonsi boria takari komoa ndagera. Mwaba achire bono? Eh? Mwaba are? Bono inche timanyeti omogati oria gose okonyoa expire omwana oria areme aria, timanyeti gose akwete. Tiga gokwana amang'ana ayio. Ekero naye ororo omonyekeri inche Tiga- timokuneti by tiga the way. gokwana. Timokuneti pi yaani mwana Ah. oria, mwana oria inche timokuneti pi. Tomoeti kende kebe? Yaya omogati oyio oranyore Kwana ng'ora, expire. bono omanyete aya namang'ana Eh, amakong'u. ah, tiga nkwane Naende mo, esaguri tiga ere nkwane omosani mo. one, eh, bono mpaka torore, igo noare omwana oyio? Eh, ndomorore gaki Tomo- timanyeti gose tomoeti agire binto gete. bibe? Yaya inche timokuneti nokomokuna, timokuneti Tiga inche ngomochekeri, gaki. torore naki Tiga togokora timokuneti. sasa. Pablo ngeikaransete para iga bono ekwarosire. Inki naye nki giakoreta? Naye ong'iranerie, yaani mpaka moiseke omino okontebia ntebie eki akoreta bwango bwango igo oigwete kang'a narure atimba motwe yago. Ime noo nkaranste ang'e naye iga egatiga kwoga. Sawa nki? Aye Pablo, omanyete tata omwabo Chantel oakire esimi. Bono ekero aakire. Mokabwate amang'ana korwa ase oko, oakire esimi atete gotoma chibesa lakini atete gokwana na Chantel, naye noroche Chantel ntoramorora, ase agachiete ntomanyeti. Amang'ana a Chantel inche sinamomaete. Eh lakini bono nki ngokora daddy omwabo agoteba ng'a ngotoma are chibesa lakini agoteba goika akwane nere, bono nki togokora ng'o tobwaterane tomorigie. Ebesa eywo korwa achagete gotoma naye gokuna nabo esiringi. Naye bono nabo okabwate amang'ana agwo. Bono. Yaani nkwanya gokuna. Bono, Chantel ekero akobora ninche nkoborie. Tindakoboria Ning'o naye okobera otebe ning'o okobera ng'aki. nyomba na Chantel gose naye? Bono ntabwati magoro aye gaki Pablo nki bono gegokoria. Bono rende inche okomboria nkorere ki? Naki nkomanya ase are. Inche tinakoboria gose nomaete ase are. Inki bono Onye okoboria? kwang'igwe nagotebia ng'a iso oakire esimi atagete gotoma chibesa, lakini agoteba besa tari gotoma ataramokwanera. As long as ebesa eywo omanyete ngokonyekana. Gote goika toigwane bono inche gose bori omino ningotige. Eh eh. Igo ebesa eywo nkonyenyora ano inche. Eh. Tari ng'a totige kobangira. Ekorwa aria, eche eche, ninche nkobaga first of all eh. Gwakora gokwana? I'm the one who gonna handle the money. Tari igo bono rende, nochiandore, tiga kobangira egento getaraika, egento ngeria ng'aki, kanga bono iga twatenenire Chantel to tomorigie. Chantel tagotobora. Twaenderere tomorigie ng'ai agarire. Nonye maa namaete namaete ebichochoro bori, nitoko nabo torake ekona eyemo ibere tomonyore. Tomorigarigi rende gaki tore gose Lakini hiyo ntokonyeke. pesa ikikuja, manager. Gose naye omomura omonene bono Inche nkonye. inche inche omwana ngokobwati ngooga. Ah, ah, tiakombeka buya bono iga, engaki Nomaete? egoika ontume. Tari igo, nomaete ebesa egotoma na eye esukuru, lakini rende ise goika atome extra bono naye noroche nabo Sawa, togocha esukuru omwana nabo onde natete tokoira gosoma, iga omwana onde tobeka natete bi gosoma. bono togotiga komoruera efee Obe ebesa ya gosoma ise. tokomolazimisha asome, moire esaluni aria ekero okomina etuki. Kabla amarwa aya gwachaka konywa nabo akong'ainete oigwete kanga chibesa chiasoire mogogo ogo chiabosa Bono otakoreti tagochaka gasi. koba personal, tagochaka gosoera maisha ane, maisha yangu achana nayo. Twana torigie omwana oito omoe. Tomorigie. Mpaka ng'a twachire Kara Pablo kara twane. eno omanyete goika toche ne plan. Ntebi rende inche orengereri. Inaweza kuwa wapi sahi? Inche bono timaeti nataka. Nomanyete ase omoisia oria ba okora okora omoisia naro ngwante okonyonka nyonka. Karia agaisi karia agasinini akamenyete para igoro Eh omonto agaisi onya gete koma. akamwamu iga. Otojibieka nere emaete ngora igwe nere lakini rende, rero naigwe oyonde risipa bono akorokwa mokamagete, nantebi ng'a. Goika okwane mokamagete, togokwana risipa otigere abwo. Ah, sawa oywo, oywo omaete, nantebi ng'a, naetire iga aria mochi lakini tamo tararora monto ororo ekorekana monto takaiyo ngai gose bagachia. Yaya, omonto oramanye tochakere moji, toborie oji gose omororere, ngese na naomaete omanyete inche story etamaeti gose nimaete. Lakini nagotebirie Naye ng'aki. omaete, naye omaete ng'a oji nkoranyonka nyonka aro. Nagotebirie rende risipa ntaikere aetera ororo taramorora monto tarenge mochie. Bo bono omonto oramanye asare. Nere. Nochi. Tokwenda oroche toke tobere gesieri aria toganye iga risiko. Tokwenda tomoborie. Ee gagocha rende tomoborie ngote. Sawa bono togotira iga. Twende Aba- gaki, nonye igo- nonye igo chinsa nome ndoche kara onye tiga gosika chire. tori kwenda gotaba igo norengereti namomera chinsa gete atantaine eng'encho gete. Ng'o? Gose Ochi? ochi, Eh. ochi eng'encho nere atantaine ekemambi. Nki gose? Bono nabo oranyore egento nkere gekorekane twende ngo toramoborie, tuone ka oyo demo ako huko. Sawa? Bono onye kwamonyorera bioka rende netoke baroo. Twende tomoborie, gose nabo oranyore Tomobori namete gose ase are, eh. Twende rende bono nki toganyete. Ngochia, ngochia, alafu ong'ire ng'ora. Yaani gaki nabo okabwate ebitina, ebitina ebi gwachaka naye.